Hai, makasih ya kalian udah mengeklik video saya ini. Oke, jangan dipindah dulu. Saya akan nunjukkan sebuah video. Kalian pasti suka, pasti bagus ini, lucu banget lucu. Kalau kalian nggak ketawa, lo berarti nggak normal sob. Susah nggak normal. Kalau kalian ketawa normal. Lihat aja pasti seru. Oke, tidak. Sepak tak buka hipe pak, ayo pak ngisi pak, dede oh penjak gelut iki dancuk kan ngejak gelut aku hehehe, wong kok kon ayo kon. Oke, yang kedua ini guys. Man kripe nak ingin nih cah iki kripe kare jaluk aja kan kripe kok di HP tapi ingin iki aduh tak si pipi kripe lopa kita cuma bener sini nang koyo nang ngene cuma dancuk trot. Langsung aja yang ketiga ini bro. Semut kayak semut. Semut. Yang keempat. Lo kendut kalah kurus awamu goblok. Namamu kurus sing ngono nglawan gendut nang mlaku nang balik iya kopi nih basah lo apa iku mencolot oh jancuk cuk nangku ketablok iki aduh awakku aduh beda lagi tuku lomba selanjutnya mbak le cemek ngono mbak aduh aduh tok kesodok to anumu aduh paling tak sodok ya mbak eman kok ngono ya wah aku ya iso gampang manukku dan cuk manukku lanjut haya duh kebes mbak dah nafsu mbak ngetok. Oke, thank you guys bagi kalian yang sudah nonton video saya tadi. Gimana, keren kan? Jangan lupa subscribe dan komen dan like ya. Yang video-video saya sebelumnya tolong ditonton juga. Dan video selanjutnya jangan lupa ditonton juga ya. Oke, kita bangun channel ini bersama-sama ya. Karena terus terang saya lagi butuh uang. Jadi mari kita bangun channel ini sama-sama biar saya dapat uang. Oke. Thank you bro. Aku joget dulu ya. Udah tahu nama aku kan? Din. Panggil aja Din ya. Nyantai bro. Tonton video saya selanjutnya ya tentang puisi. Udah aku siapkan, oke? Jangan lupa. Oke, bye. Thank you.